Lou agaga e, e faamanu atu i le Alii. O mea uma foi o totonu ia te au, ia faamanu i lona suafa paia. Lou agaga e faamanu atu i le Alii, aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo ma le agaga meemee ma le agaga fiafia i lau susuga i le Taitai Noe Vainaau ma le faletua ia Pelina ma le fanau. Aemaise foi le mamalu o le tatou Ekalesia i ona tulaga faalupe. Amata mai lava i ai matutua, tama matutua ma tina matutua, seia oo lava i se itiiti o le tatou Ekalesia. Faatalofa atu foi ma le agaga fiafia i nai o tatou uso a Malo ua mafai ona tatou fai tapuaiga faatasi i lenei taeao, aemaise o e o lo o tapuai mai ma seu tapuai mai i luga o upega tafailagi. Malo le soifua, malo le lagi mama, malo le foe, malo le onosai ma le faapalepale. Ua sila foi le galu ma ua iite mai fanua lalo. Ua faataumua atu lo tatou malaga i le masina e uma ai le tatou faigamalaga i lenei tausaga. Ae ao ai ona tatou tepa i tua ma le agaga faavauvau ma le agaga faafetai ma tatou punouai pea i luma ma le loto faatuatua. Ona o e sa tatou malaga mai, tatou mulumuluaufoe, nutimea faatasi, totonu o le tatou Ekalesia, nai tama ma nai tina, tuafafine ma fanau, ua afemoe a latou folauga ua le paau mai i lenei taeao. Ae tatou te le failoto e pule lava le Atua iā tatou. Pule lava le Atua i o tatou aso ma o tatou taimi. Ae faafetai o lo o maualuga pea le aoina o le masina i totonu o le tatou aulotu, nai o tatou matua faaleagaga, faapea le mamalu o le tatou Ekalesia. Momoli lau faafetai i lau Susuga Nove, tusa ma le valaauina o lou tagata faatauvaa, ou te taumafaia sina tatou upu i lenei taeao. E le umi foi se tala ananai. Manatua i le loto ananai, se tasi tamā, e o faatasi lava le tamā lea ma lona toalua. Na oo la le taimi na tofia ai le toeaina e sau pei o au ou te tu atu i i e fai se lauga. Ona fai atu lea o le tama i lona toalua, ou te manao ta te o, ta te o i luga e maua ai lou lototele, leaga o au ou te loto vaivai. Ae fai mai le tina, alu. Na e loto vaivai ai lava faapena ma e nofonofo ai lava faapena. Sau loa le tama i luma, ua fiu le mea e faatau se leo o le toeaina. Valaau atu loa le toeaina lona toalua, Mom, I want you to come here, to come at the front. I need you to stay behind me. I can't say something without you. Faapena le taeao lenei. I don't know what am I doing, but nobody come and stand behind me. Ae maua le loto tele, faatasi lava le Atua ma tatou. Ae se i fai sina tala ananai tusa ma le ma lona tofiga. O le manatu autu, o le Atua o le auga o le malosi ma feau aoga. Fai mai Tavita i le fai salamo, a le atinae Ieova le fale e galu afua. A le leleuina foi e Ieova le aai e mata alafua. O fetalai ala Iesu, e le mafai o outou ona fai o se mea pe a ou le i ai. Afai foi e mafai, ae mautinoa e le manuia lona taunuuga. O lona uiga, e manaomia lava e le tagata le Atua ina ia avea ma ona faataunuuga ona tiute. Ioe le Ekalesia ma le tatou aulotu. Afai tatou te faalagolago i le Atua, e taunuu manuia o tatou faamoemoega. Ua fai mai Iesu, o le tumau ia te au, ma au ia te ia, o ia lava e fua tele mai. Ae maualuga foi le tatou manatu vivii ma faaneineina pea le suafa mamalu o le tatou Alii o Iesu. Faapei ona apoapoai mai tatou o le aposetolo nuuese o Paulo. A o le mitamita, ia mitamita o ia i le Alii. O lena tagata ou te mitamita ai, ae ou te le mitamita ia te au. E aoga tele fautuaga ma tuualalo a le aposetolo mo le tagata. A ia fua foi o tatou lagona ma mafaufauga iā Iesu. O le na osia le taulaga tutasi e ala i lona maliu i luga o le sa taulo, ona o le manatu mai mo tatou o tagata ua fano le agasala. Ma ua toe tu manumalo i le sa taulo ma ua fetalai mai, ua ou sau ina ia outou maua le ola, ma ia outou maua atili ai pea. Ou te tuuina atu foi outou i outou o ma ia outou tumau, ma ia fua mai ia te outou ni fua lelei. Auā afai tou te tumau ma fua mai ia te outou ni fua lelei, ona ou tuuina atu lea ia te outou mea uma lava tou te ole atu ai i lou igoa. Ioe ma faamaoni, a tatou tumau ia Keriso ma faalagolago ia Keriso, o le mea mautinoa e maua e tatou manuia. O e faalagolago i le Atua, e faatusaina i latou i le mauga Siona, le faigaitia e tumau e oo i le faavavau. Faaopoopo le agaga faafetai ananai, o lea ua faamanuia atu le tatou Ekalesia, tatou Tama, tusa ma le tatou faiga taulaga. A ia faamanuia foi le Atua i totonu o le tatou Ekalesia o e sa lafo ma faitaulaga, malo le galulue, malo le onosai, malo le faapalepale, malo le tauivi, malo le alofa i le Atua ma lana galuega. Ua toesea nisi mea i totonu o tatou aiga ona o lo outou alolofa i le Atua ma lana galuega. Fai mai Tavita, fai mai Saulo iā Tavita, Tavita, Vita, ia faamanuia le Atua iā oe, auā ua e sau i te tapuai. Ia faamanuia le Atua iā oe. Fai mai Saulo iā Tavita, Tavita, e te faia e oe mea sili ma e manumalo ai foi. A la Poasa iā Ruta, Ruta, faamanuia le Atua iā oe, auā ua e sau i te tapuai i tapaau o Isaraelu. Faapena le agaga o le faifeau, faafetai tatou Ekalesia mo le tatou mafutaga ma le faifeau, o le tausiga o le faifeau, aemaise o le tatou faiga taulaga, o le mea moni, matua le mea i le lima, ae sau le isi lima. Ia faamanuia le Atua, faamanuia le Atua i lau susuga Noe ma le faletua ma le fanau. Alofagia e le Atua lo lou soifua. Faafoloa e le Atua lo lou soifua ma faatumu pea lo lua utu. Sagai age ai e tai. Ma ia faamanuia le Atua ia oe e tusa ma le tatou mafutaga, aemaise le mamalu o le tatou Ekalesia. Amata mai lava ia e matutua, seia oo lava i o tatou fanau. Manuia le tatou sauniga i lenei aso, le agaga faaaloalo. Amene.